A muzika wa fhano hayani kha ḽa Venḓa ndi vho Solomon Mathase, muthu ane a vha uri ndi kale ro guma vha vhona, ndi kale ro guma u pfha muzika wavho. Zwone khou takadza ndi zwa uri ndi navho hafha, vha ḓo tou ḓiambela. A zwa kuma ri roṱhe, ndi zwone ri khou tikedza vho vhaṱuku uri vha aluwe u ḓi fana vho na riṋe, ri khou tshimbidza Venḓa ḽa hashu. Ndi vhaṅwe vha vhathu ane vha uri vha kweta acoustic nga nḓila ineyi, a vha nga ḓo vhuya vha pfhesesa zwa uri hu khou itea mini. Ndi muthu ane a vha uri ndi a kholwa roṱhe ri nga vha ri khou ḓivhusa zwa uri na hu na muzika muswa wo no khou ḓo ḓa na, kana zwo ima nga nḓila ḓe. Muzika wo no khou ḓa ngori zwi khou mbavha badi, ngori u bva 2018 u swika 2019 thalubase, zwino u khou ḓa muṅwe, vha ḓo pfa ḓo vha khou fhisa nga maanḓa ngauri u guda u gumi. Ndi zwone hezwo, ri nga lavhelela mafhungo ḓe kha zwine zwa khou ḓa, ngauri ntshavheni ndi zwone ḽiwa mapetla ha tshina na tshithu. Zwa zwino ri khou dzhenela nnyi? A zwa zwino hafha ngauri vha khou vhona uri heḽi shango na dzi mvula dzi khou na, ndi maṅwe mafhungo ane vha ḓo dovha vha a wana, na mafhungo ane a khou mbavha a mafhungo a VBS ya fha Gamba Meluwane, ndi ene vhane vha ḓo zwi pfa. Futhi kha ṱiraka ya vhuraru ndi ri hupfi khosi ya ṱudza na vhalanda vha ṱudza, ndi tshi khou amba uri phalamenndeni hangei nṱha arali hu na pfiripfiri zwi amba ngeno fhasi ha, zwino zwi a pfisa vhuṱungu, zwi a vhavha ngauri Mudzimu u funa muṅwe na muṅwe.